The Spirit of glory and of God rests on you. 1 Peter chapter 4, verse 14. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. The Gift of Trials was written by Patricia Raybon and read by Joyce Dinkins. 1 Peter chapter 4, verses 12 through 19. Dear friends, do not be surprised at the fiery ordeal that has come on you to test you, as though something strange were happening to you. But rejoice inasmuch as you participate in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed, for the Spirit of glory and of God rests on you. If you suffer, it should not be as a murderer or thief or any other kind of criminal, or even as a meddler. However, if you suffer as a Christian, do not be ashamed, but praise God that you bear that name. For it is time for judgment to begin with God's household. And if it begins with us, what will the outcome be for those who do not obey the gospel of God? And if it is hard for the righteous to be saved, what will become of the ungodly and the sinner? So then, those who suffer according to God's will should commit themselves to their faithful Creator and continue to do good. The Gift of Trials, written by Patricia Raybon. The two men conquered human flight, but the Wright brothers' journey to success was never easy. Despite countless failures, ridicule, money woes, and serious injury to one of them, the brothers weren't stopped by the trials they faced. As Orville Wright observed, "No bird soars in a calm." The idea, according to biographer David McCullough, means that adversity can often be exactly what you need to give you a lift higher. Said McCullough, "Their joy was not getting to the top of the mountain. Their joy was climbing the mountain." The Apostle Peter taught a similar spiritual principle to the persecuted early church. He told them in 1 Peter chapter 4, "Do not be surprised at the fiery ordeal that has come on you to test you." This wasn't a denial of suffering's pain. Peter knew that hope in Christ grows our trust in God. This is especially true when we suffer for being a believer in Jesus, as those early Christians did. Peter wrote to them, "Rejoice inasmuch as you participate in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed." He went on, "If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed, for the Spirit of glory and of God rests on you." As the Wright brothers' character was hailed by their biographer, may others see God's loving character at work in us. He uses our adversity to raise us to new heights. Let's pray. Heavenly Father, as we face trials and tribulations, help us handle it with grace, knowing that our suffering can deepen our trust in you. May your Spirit rest on us in times of adversity, transforming our character and causing us to be shining examples of your faithfulness to those around us. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you suffered for Christ? How was he glorified? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a parents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub me a lengar er a skuul, e ng sebechel el mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel e erd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod e mla mo mesaul me ng mo erd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek. Me mo diak el sal sebechel el ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel el ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar, e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel el kar. Kmal ungil tekoi a music, a dungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngar er a klengiterreng, e cheliseksek a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel ngar er ngii a letemellii el omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. Palau's marine and weather forecast for today, Tuesday, January 21. Looking at the tide schedule, first high tide, 11:56 a.m. at 5.2 feet. First low tide at 6:36 p.m. at 2.1 feet. Second high tide at 12:22 a.m. at 4.5 feet. Second low tide at 6:18 a.m. at 5.2 feet. Sunset this evening at 6:06 p.m. and sunrise tomorrow morning at 6:20 a.m. High temperature expected today in the upper 80s, and overnight low temperature will be in the mid 70. Today's forecast, mostly cloudy skies with 30% chance of showers, east wind at 10 to 15 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, northeast to east swell at 4 to 6 feet, and north at 2 to 3 feet. Tonight, mostly cloudy skies with 20% chance of showers, east wind at 15 to 20 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, northeast to east swell at 4 to 6 feet, and north at 2 to 3 feet. Wednesday, partly cloudy skies with 20% chance of showers, east wind at 15 to 20 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 5 to 7 feet, and north at 2 to 3 feet. Thursday, mostly cloudy skies with 40% chance of showers and isolated thunderstorms. East wind at 15 to 20 miles per hour. Wind waves at 2 to 3 feet and east swell at 5 to 7 feet. Thursday, mostly cloudy skies with 40% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. East wind at 12 to 17 miles per hour. Wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 5 to 7 feet. Friday and Saturday, mostly cloudy skies with 30% chance of showers. East wind at 12 to 17 miles per hour. Wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 5 to 7 feet, and north at 2 to 3 feet. This has been a recorded forecast at National Weather Service Office in Airai. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Belau National Hospital with medical laboratory equipment maintenance services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-10. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing hr@palaugov.org. Job vacancy announcement. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on February 7, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a rechad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor el di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a February 7, 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide janitorial and cleaning services for the Central Community Health Centers and other community health center sites. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Community Health Center Program's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 3rd, 2025. The solicitations and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau Gov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-15. Public notice, January 17, 2025 to January 31st, 2025. Bidding period, February 3rd, 2025 to February 17, 2025. Bid opening, February 18, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126, or email to hr@palaugov.org. Thank you. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Office of Climate Change with multiple services and positions: digital products, professional services, climate finance expert, international consultant, GEDSI and climate change specialist, research on traditional knowledge and climate change adaptation, disaster risk reduction. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the National Adaptation Plan's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-14. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldilel a Francisca Teliu. Tia subed el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Tellei, Misa Antonio Bells, Rechetaob Rans Tellei, me a Chelidechedong Pedro Merep, el kirel a secherel me a kemeldilel a Francisca Teliu. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam er a Desbedall, Keiukl me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Francisca Teliu a mlo smecher er a Friday, December 27, 2024. Bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklai el mo tuobed er a Saturday, January 25, 2025, er a 8 el klok er a tutau el mo er a Ngiwal, e mo kemeldiil er a uchul a bars el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Francisca Teliu. Tiang a di mo kemeldiil el omengkad el blals er a osisiu el sils. Me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Nglodech, me a rengelekel a Blailes, er a Adelina Blailes, me a rebebil er kau, me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Choll aki mesubed er a Ongelolem Salvador Remoket, Iechad er a Chebsang Steven Kanai, Odaoch er a Ibai Harrington Olebuu, me a Harry Besebes, me a Resiung Mai, me losubed er a rechedad el mo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau aki mesubed er a rechedemam er a kebliil er a Lemolem el mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bels, rengelekel a mle Dilsemiich Riuch Merep, er a Dilsemiich Susana Matsuoka, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Idechong Wasai, me a rengelekel a Kiari Melil, me a rengelekel a Gabriel Renguul, er a Riumd Stefanus Gabriel, me a Uodelchad er a Ngemelas, Stefalisa Ngiramiong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Misech Teliu, me a rengelekel a Obak Malsol, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ailalm Teblang, me a rengelekel a Idub Rdiall. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Misech Ngiraterang Kodeprel, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu Isimang, rengelekel a Joseph Belau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Ebil Techedbos Vicenta Kalu me a rengelekel, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kikach Ngirngemedangel, me a rengelekel a Ubul Tabelual, rengelekel a Abulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamasiro, rengelekel a Merraoch Ngirngui, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antol Teliu er a Umiich Jeffrey Antol, rengelekel a Tmilechol, rengelekel a Remarui Rikebal, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a mle Sechemlong Idiil Teblang, me a rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmodrang Demei, me a rengelekel a Loi er a Florencio Adelbai me a rebebil er kau, me a rengelekel a Skesuk er a Ngiroirem Sam Masang, me mosubed er a rebebil er kau, rengelekel a Cheludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiuelenguul, er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a rebebil er kau el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel er a kebliil er a Ibukel, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. Ki dirrek el mesubed er a Eaoch Ortkoel, me losubed er a rechad er a kebliil er a Kauich, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil Ngiraiuet, el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a mle Ucheldikes el Labed er a Beluu me a Ruchellel. Aimeliik, aki mesubed er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Adelina Jacinto, me a rengelekel a Saka Mesubed, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a Ngireblechei Isak Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el omekad el blals er a osisiu el sils. E di ka llungel me a ngeliokl, me tirke el mo sebechir, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Francisca Teliu. A rael a kmal ungil me di dekasoes er sel sils. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e aki aiamar e olengit me mei me dechelim a blo mtechar besum, e mlo diak omei, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a de kom kmal mesulang e a Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui er a budech me a bltikerreng. Sain, Techedbos Meluat Tellei, Miss Antonio Bells, Rechetaoch Brans Tellei, me a Chelidechedong Pedro Merep. Osisiu el subed er a kemeldilel a Siska Teliu el oltobed er ngii a Esebei er a Ibedechang Helbert Cherong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ollei, aki mesubed er kau el Rutruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau. Ngerchelong, aki mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak, me a Ilachebsis Hermina Saiske, mosubed er a rebek el chedad. Ngaraard, a Ollei, aki mesubed er a Tias Keras, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osar, er a Harry Besebes, me a rebebil er kau. Chelab, aki mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois Miainat Marcel, Esebei er a Kedung Edwin Chokai, Ong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skasang Baklai Temengil Chilton, mosubed er a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, mosubed er a rengelekel a Petrus Pels, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Belaluk, rengelekel a Idib, rengelekel a Subris Ermang, rengelekel a Ulechong Amalei, rengelekel a Mengloi me a Nguakl Arkasius Ngiraterang, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngebuked, e ak mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, mosubed er a rechedad. Ulimang, aki mesubed er a Dirrachau Emerita Kerradel, Ilolang Miako Andrew, me a Kalista Sie Humiwo, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Klou, aki mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu, Dilhana Ingais, me a rebebil er kau, Aaron Franz, Jackie Franz, me a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er kau el Jacinta Stefanus, me a Rutecherar er a Iholt Ngiratiou er tia el chelebuul. Ngiwal, ak mesubed er a Miss Antonio Bells, Inaria Bells, me a rebebil er kemiu, Ngiraibai Gregorio Decherong, me a rebebil er kau, Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Uchemerang Teliu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeur Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, me a Isli Ngeuakl, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Iaoch er a Elia Iaoch, me a rebebil er kau. Melekeok, e ak mesubed er a Ngirmang Moses Uludong, Dirrengerdimau Murako Kitalong Osiar, me a Mihainang Hiromi Rdiall, mosubed er a rebek el chedad. Ngchesar, ak mesubed er kau el Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Uodelchad Ilong Marsil. Oikull, ak mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull. Ngatpang, e ak mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bekeldil Eba Kiota, Rubiang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aimeliik, e ak mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mariko Joseph, mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar er Oreor, ak mesubed er a Philom Temengil, Obkal Rekemesik, me a Luis Kalu, Kosue Ueki, me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekemekmad, rengelekel a Ngerchedok Remoket, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikspis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Idechong Hilbert, rengelekel a Mechelin Senged, rengelekel a Teruko Itaro, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou me a rebebil er kau. Aki olengit er a rechedemam el ulebas a ngklir tia el sbedel a kemeldilel a Siska Teliu, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad er tia el chelebuul, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, sain, Esebei er a Ibedechang Hilbert Cherong. Tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uong-Urios Eliot Udui me a Uodelchad er a Ngeriuios el Modesta Udui Ngirasuei, el kirel a kemeldilel a delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu. Tia el kemeldiil el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sebadong, January 25, 2025, er a uchul a bars er a beluu er Ngiwal. Me a le uaisei e aki mesubed er a kim kauchad er a Ngeriuios, me de mei me de kaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el chelsengul a delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu, el mla mo dibus er a delongeled. Me aki mesubed er a rengelekel a Dirrauchul a Bars Umerang Teliu, me mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Rengelekel a mle Uong-Urios Udui Likur, me mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Rengelekel a mle Uong-Urios Ngirateuid, me mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Rengelekel a mle Uong-Urios Timarong Adalbert, me mkasbesubed e mei. Rengelekel a Tmekei Ngeuak Lengai, me mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Rengelekel a Edeaoch er a Gloria Meriang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei. Rengelekel a mle Uodelchad er a Uios Iolsau Ikesiil, me mkasbesubed e mei. Rengelekel a Dirramengespar Ritang Bechab, me mkasbesubed e mei. Ngiruios Hokkons Baules, me mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed el mo er a Ibai, er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai Bora Mira, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Te dirrek el sbadel a rokui el rukdemaol me a rengalek er a Ngeriuios el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, me outekangel mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo ulebongel el sils er ngka el delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu el mla mo dibus er a delongeled. Me a debo kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Uong-Urios Eliot Udui. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, me a Rdaraiterir Yutaka Mengloi, el kirel a kodelel a Mackenstein Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a ta er kid er a Loreta Remeliik Mengloi. Ngka el ta er kid a mlo smecher er a Merikel e mo terkeklii a kemeldiil el mo er ngii er a January 25, 2025 el Sebadong. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, e melemalt el mo er a bar er a Ngardmau e mengemeldiil el mo er a sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngerchelong e aki mesubed er a Uong er Etei Matias Erbai, me a Uodelchad Lydia Llechel. Osisiu el subed a mo er a Iechad er a Butelbai, Frank Malsol, me mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Imei Iror Uomai, aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Iungel, Johanna Ngiratreked, mosubed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngaraard e aki mesubed er a Harry Besebes, Hans Besebes, Bernardita Johnson, Kebesuul Besebes, Rachel Besebes Ignacio, me a Usia Besebes. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brani Salvador, me a Ebil er a Esebres Warang Ulita, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ikerked er a Idis Cleofas Ngirkemius, me a Kliu Yuri, me mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Madrengesmos Makariuachi, Mlechei Naura Hideos, Tadao Sakuma, Paulina Ikea, Yonami Isechal, Pristina Mengloi, Rolmii Maet, Loreta Mengloi, Ruth Erar, John Reinhold Ngiratiou, Imetuker Dave Taro, Matsuda Taro, Ardui Justino Maet, Nestralda Maet, Mitsuhide Subris, me a Meriu Uachi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rdaraiterir el Ulechong, a Malei, el Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Birer Ulechong, me a Firista Ulechong, me mei me de kaingeseu. Dirrek el Ngaraard er a Rois, e aki mesubed er kau el Ngirarois Francis Kib, Ochob Teruko Becheserrak, Ruaoch Gabriel Adelbai, Kailang Asanuma, me a Marcela Decherong, me mkasbesubed e mei me de chelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Rosania Ongrung, Deborah Nagata, Edwin Ongrung, Edmund Ongrung, me a Eduel Ongrung, mosubed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a ta er kemam er a Ilek Iskawa, me a rengelekel me mei me de kaingeseu. Ileakl el sbedel a Rdaraiterir Yutaka Mengloi, a mesubed er kau el Ngirachau Bisiurenganai, mosubed er a rebebil er kid er a Iterir e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rdaraiterir Yutaka Mengloi a dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Uasisang, me mkasbesubed a rengalek er a Irung e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Iechetiid Dwight Alexander, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek el Rdaraiterir Yutaka Mengloi a mo er kau el Ebil er a Esebres Ruarang Ulitech, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, er a Lorenza me a Mistika Olkeriil. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tosko Ignacio me a Kabenor Francisco Melaitau, mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Dirradelbochel Tekla Kodep, Dirrariuch Marta Elechuus, Antonina Antonio, Christina Obechou Kadoi, mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, Uodelchad Ilong Marsil, me kau el Morimats Kingzio, Esra Tmodrang me a Faustina Tmodrang, mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Ngardmau aki mesubed er kau el Beouch Demei Obakrairur, Doctor Helen Ngirmekur, Albert Ngirmekur, Elizabeth Ngirmekur, Berta Ngirokebai, Magdalena Imetuker me a Willard Kumangai. Ki dirrek el mesubed er kau el Rengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad e mei me de chelim de kaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngatpang, aki mesubed er kau el Helasio Ngiraibakes me a Mechelins Ngiraked, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Tkulau Udel Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur me a Miot el Klou el Chad, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rutecherar Ivan Rubiang, Alfonso Sbesungel, Kamrir Medalarak, Josefa Sbesungel me a Gloria Andres, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurei Antonia Wenti, er a Emery Wenti, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Maria Silmai, me a rengelekel a Leleng Belailes, me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ebil er a Merong Stomina Ruo, Erika Remengesau, Ines Remengesau, Leong Remengesau, Victor Remengesau, Kasmir Remengesau, Francis Remengesau, Semdiu Decherong, Governor Ilolang Remengesau, Delma Ngirameketii, First Lady Valerie Whipps, Judge Anora Rudimch, Belinda Eungel, me a Doctor Catherine Decherong Ubedei, Seba Naruo, me a Noro Naruo, Martha Dever me a rengelekel, Maria Hobson me a rengelekel, Roman Mengloi, Eraldil Mengloi, Sandy Mengloi, me a Sheldon Mengloi. Ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, Iromel Benedict Mengloi, Belinda Mengloi Ringang, me a Tawi Mengloi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Teo Kuartei, Laura Mangham, Ruth Subris Meluat, Wilson Subris, Donald Ringang, Eledui Omelau, Leola Rechebei, Dirraibeluu Natalie Anastasio, Julia Ringang, Melanie Ringang, Ngeriam Ringang, Ginger Ringang, me a Dilbtuch Ringang. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Esther Telams, Naomi Ngirakemerang, me a Matsumi Taro, Matski Taro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Ngermeriil, er a Ucheliou Irene Francisco, Felix Francisco, Dale Pascual, Mihaina Miguel Kosiba, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui me a rengelekel a Maredong er a Juanita Keldung, John Ngiraidong, Pamela Imeong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er kau el Francis Meyer, Exley Meyer, me a Dirrachelilai Leori Ngiramuai, mei me dekaingeseu. Echang, aki mesubed er kau el Edwin Mario, Lieutenant Governor Joe Kintoki, rengelekel a Elizabeth Kintoki, me a rengelekel a Salvador Kintoki, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou er a kebliil er a Sechedui er a Teliu, aki mesubed er a Iechad Kemboch er a Kemel, Uodelchad Satski Florencio, rengelekel a Joseph Kintol, Dennis Ito, Marian Oya Ito, Berlin Oling Ito, Nobuko Belalu, Mark Mabel, Akemi er a Kemel, Sinia er a Kemel, Maria Otto, Jorang Daniel, Kathy Francisco, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A blai er a Ngesiliong, aki mesubed er kau el Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Meresebang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir tia el subed a diak bo lemekngit a rengrir. E mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein Ngiramsubed Rivera, el ngelekel a Loretta er a Meliik Mengloi, el mo er ngii er a Saturday, January 25, 2025, er a beluu er a Ngardmau. Kom kmal mesulang e Rubak lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Madrengebuked Tamir Musau Junior, me a Redaraitrir Yutaka Mengloi. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, Floriano Felix, me a Rukrois Godwin Siliang, el mesubed er kemiu el chedemam el kirel a secherel a ngelekel a Loretta Remeliik Mengloi, er a Mackenstein Ngiramsubed MC Rivera, el mlo smecher er a beluu er a Merikel e a bedengel a mla mei, me ng ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a 25 el klebesengil a kot el buil er chelecha el rak el Ngiasebadong, January 25, 2025, Saturday, el di mo er a bai er a Ngardmau. Me aki mesubed er kemiu el dekauchad el kmo mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, ngak el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes me a Rukrois Godwin Siliang a mesubed er kau el Mary Mulei Akwon, me a rebek el dekauchad el chad, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er kau el Augustino Blailes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isak Sualadaob, mkasbesubed a rengalek er a Irung, e mei mngesukemam er tia el secherel ngka el ngeleked el mla mo dibus er a delongeled. E a Chelab e kau el Tulei er a Merab Severino Ikea, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er kau el Bechekeldil Akemi Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebil Otong Helmer Rechelluul, me a Matthew Elbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim, e mngesukemam er tia el secherel a ngeleked er a MC Rivera. Airai, aki mesubed er kau el Alfonso Kadiasang, me a Kubari Elibosang, mosubed er a bebil er kemiu me a rengelekiu, e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Oreor, e a osisiu el subed, aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Dorothea Bingkelang, Deborah Isaac, Idolodaol Absalom Ngiraklang, Obaklubil Angelina Tebei, me a Mistika Olkeriil Pedro, mosubed er a bebil er kemiu me a rengelekiu, e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui er a blai er a Dilubech, e kemam el ngelekel a Taldil, el ngelekel a Lobes, a mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, Mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei mngesukemam er a dechelim er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Obak Lochol Patros Basilio, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei mngesukemam er a dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me aki olengit a klausubes er a rechedemam el diak lobas a ngklir tia el subed, e olengit me bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a MC Rivera el ngelekel a Loreta Remeliik Mengloi el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid er a bek el sils. Sain a Hilasio Ngiraibakes. Tia subed er a kemeldiil me a omekad el blals el oltobed er ngii a Beouch Demei Obak er a Irur, a Rurang me a Subed Tkel, Tmangelbuid Ngirachues Aderkeroi, Ulebeduul Flavian Ingu France, Roman Mengloi, me a Gabriel Sakasiro, el mesubed er a rechederir er a kebliil er a Ngedengoll, me a rechederir er a ikel kauchad el kebliil el kmo a Makinstein MC Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a Loreta Mengloi, el ngelekel a mle Esebei er a Ibedechang Remeliik Mengloi, me a Ebil er a Otong er a Eriong Remeliik, a mlo smecher er a beluu er a Merikel, me a bedengel a mla mei e ngar er a morgue e mo terkeklii el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el January 25, 2025, er a 8 a.m. el mo mengemeldiil er a bar Ngardmau el mo telia el sils e mo medakl er a klou el olekull er a beluu er Ngardmau. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, e olengit er kemiu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Makinstein MC. Ngardmau a blai er a Ngedengoll er a kebliil er a Ngedengoll, e aki mesubed e olengit er a ngeso er a rechedemam me a rengalek me mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a blai er a Ngedesiil, e aki mesubed er a Beouch Demei Obak er a Irur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ngedesiil, e mei me dechelim e dekaingeseu. Blai er a Sengai a tokubets el sbedam a mo er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Dilsechei Irung Lakobong me a rengelekel, Dirrabrak Etei Saburo, me a rengelekel er a David Madelutk, Habia Madelutk, Abia Madelutk, Mesiual Madelutk, Uchel Madelutk, me a Joram Madelutk. Aki dirrek el mesubed er a Dirroirem Dengelei Blas, me a rengelekel er a Kambes Kesolei, me a Clay K. Rikrik, Korang Fisher, me a rengelekel a Cisco Fisher, Colson Brel Ngodeb, Evelyn Tomokani, Heather F. Ngiraiuet, Warren Rengul Ngodeb, Neil Iwesngong Fisher. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Umi Urim a France, me a rengelekel a Ulebeduul a Fabian Ingo France, Legislator Elvira France, me a Dilora France, me a rebebil er kemiu. Bo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Chemadoab, aki mesubed a Tmangelbuid Ngirachues Aderkeroi, Kelkang Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Eriang E. Andres, Rolmii Aderkeroi, Delegate Blesoch Aderkeroi, me a Legislator Norman Aderkeroi. Blai er a Erur, aki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Erur. A blai er a Metangelchang, e aki mesubed er a Margaret Williams, me a rengelekel er a Ibuuch Obak, me a rebebil er tir me a rengalek er a blai er a Metangelchang. A blai er a Irbai, aki mesubed er a Dirrailolang Antonina Antonio, me a rengelekel a mle Dirribukel Teruko Itaro, me a rebebil er tir me a rengalek er a blai er a Irbai. A blai er a Ngedengoll, e aki a Dirrengerkebai Paulo Kumangai a mesubed er a rechad me a rengalek er a blai er a Ngedengoll, me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirdengoll Ngirocherong Rechelulk el ngar er ngii a Sabrina N. Osilek me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Ngirdengoll Jan Ruchur, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Sabina Ngesmaos Takada er a Joyce Taro me a Jeida Taro me a rebebil er tir. Rengelekel a Medaliual Rivera er a Kalista R. Merrill me a rengelekel, me a rengelekel a Teresa Rivera er a Melva Sam, Jerry Sam, me a rengelekel a Leon Ngiracheluol Rivera er a Lorraine Rivera, Philip Rivera, Luisa Rivera, me a Julie Rivera. Rengelekel a Rengebau Temol el ngar er ngii a rengelekel a Walter Mariur, er a Walter Mariur Junior, Esuroi Mariur, Lebong Mariur, Sana Temol, me a Bradley Augustin, molturk er a demam e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil Otong el Eriong Remeliik el Loreta Mengloi, Roman Mengloi, Lester Nangata, me a Lorenza Kukumai Augustin. Rengelekel a Dirraibuch Magdalena Imetuker el ngar er ngii a Joselita Ado Hideo, Toai Imetuker, Leilani Imetuker, Ruchur F. Imetuker me a rengelekir. Rengelekel a Dirrengerkebai Paula H. Kumangai el ngar er ngii a Albert Holm, T.R. Holm, Faatuala, Michael Holm, Mark Holm, Tarita Holm Besebes me a rebebil er tir me a rengelekir. Rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk el ngar er ngii a Gabriel Sakasiro, Bronia Rebiel, Iuong Sakasiro, Kukong Sakasiro, Toribiong Sakasiro, Oruk Demk, Justino Sakasiro, Kamesak Demk, Derek Sakasiro me a rebebil er tir. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Tkel Rechelulk el ngar er ngii a Ngirur Trus, Ngeribong el Tkel, Arurang Masubed Tkel, Haruo Tkel, Liad Tkel, Christopher Tkel, John C. T. Teltull, Mary T. Samsel, Gordon Tkel, Arisei Tkel me a rebebil er tir. Tokubets el ongit a mo er a Ngirailab, me ki molturk el mei a Kiru Pedro, me ki chelim e ki mesa tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kemam. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Kuiroi Arurang, er a Sheila Arurang, Inglor Arurang, me a Brick F. Kuiroi, mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Adelbai James Haim Ngiramos, el Christina N. Asanuma, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Tolngii Irebai, er a Omlei Tolngii, me a Omtilou Tolngii Ikraeb, mosubed er a rengelekel a er a Udeliu er a Rengelchad Tolngii Ngiraitei, me a rengelekel a Ngirochit Tolngii, e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a rengalek er aika el beluu, me aki mkauchad er a kebliil er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob er tia el kemeldiil. Me a Ngardmau er a kebliil er a Ngerkebai, e aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masae K. Isaac, Amania Kerradel, William Kumangai, me a rengelekel a mle Ngirkebai Aichi Kumangai, el ngar er ngii a Pastor Dodger Kumangai, me a Bradley Kumangai, bo subed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkebai, e mei me dekaingeseu e de chelim er tia el chelebuul. Kebliil er a Teblak, aki mesubed er a Arbedul er a Teblak el Willard Kumangai, me a Dirratmetbab Sadaria Fritz, mo subed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Teblak e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebliil er a Ngedilingel, e aki mesubed er a Uormersai Presley Etibek, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngedilingel, e mei me de chelim e dekaingeseu. Kebliil er a Itolochang, e aki olengit er kau el Kmedrang Johnny Tudong, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Itolochang, e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ngalek, aki mesubed er a rengelekel a Susana Kemesong, el ngar er ngii a Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, Evelyn June Kemesong, Jackie Kemesong, me a Liberei Kemesong, me a rengelekel a Olsudong Oikang, mkasbesubed e mei me de chelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er kau el former Governor Brani Salvador, rengelekel a Aldesel Rebluud, rengelekel a Haruo Salvador, rengelekel a Riosang Salvador, me a rebebil er kemiu, mei me de chelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Mackenstein MC. Ngaraard er a kebliil er a Meketii er a Chol, aki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Maurois, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia tokubets el ileakl el subedel a Dirrengerkebai Paulo Kumangai, el mo er a rechederir er a Otong, el kmo mei mngesukemam er tia el ngii a mo mengulebongel el chelsengul a ngelekek er a Mackenstein MC el mla dibus er a delongeled. Ngeremlengui er a kebliil er a Klang, e a tokubets el subed a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Margaret Williams, mo subed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Klang, e mei mngesukemam er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Ngiwal er a kebliil er a Ngesechei, e aki mesubed er a Ngirngesechei Jeff Ngirarsaol, me a Dilsechei Irung Lakobong, mo subed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngesechei, e mei me de chelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Orib er a Beluu Joseph, me le mei me kim chelim. Airai er a kebliil er a Debkar, e aki mesubed er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Abil Bachel, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul, e a ltang mlo diak el medung kliu er tia el subed, e ng di lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Mackenstein MC. Betok a chelebuul me a chelsang, e dirrek el kmal klou a tereter me bo lak omei, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Arurang me a subed er kel. Osisiu el subed er a kemeldiil me a omekad el blals el oltobed er ngii a Roman Mengloi, me a Derrengesmos me a Kariuatsi, Gabriel Sakasiro, me a Kekerel Arurang me a subed er kel, el kmo a Mackenstein MC Ngiramesuub Rivera, el ngelekel a Loreta Mengloi, el ngelekel a mle Esebei er a Ibedechang Remeliik Mengloi, me a Ebil Otong Ariong Remeliik, a mlo smecher er a beluu er a Merikel me a bedengel a mla mei, me ng ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong, January 25, 2025, er a 8 a.m. el mo mengemeldiil. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngardmau el mo 3 el sils e mo er ngii a omelakl er a klou el olekull er a beluu er a Ngardmau. Me aki mesubed e olengit er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, mkasbesubed e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a Ngardmau er a blai er a Ngerkebai, e aki mesubed e olengit er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, me a Masae Kumangai Isaac, mo subed er a rebek el dekauchad e mei me de chelim e dekaingeseu. A blai er a Ngerungeang, aki mesubed er a Charibuk el ngar er a Ngerungeang, Temedad Meriang, Fermin Meriang, mo subed er a rechedad me a rengalek, e mei me de chelim e dekaingeseu. A blai er a Ngerbachsis, aki mesubed er kau el Sechedui Ngiratnger me a Mike Towai, me mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Iuet, aki mesubed er a former delegate Lucio Ngiraiuet, Mary Retbau me a Florencia N. France, me a rebebil er kemiu me mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er kau el Kmedrang Johnny Tudong, mo subed er a rebebil er kau me a ruchellem e mei me ngosukemam. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrorukei Small Beketaut, er a Dirrateblak Daisy Kumangai, Elvis Beketaut, Mercy Beketaut, me a Akiko Udui, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngetuai Dekeroi, er a Korang Fisher me a rengelekel, rengelekel a mle Dirrachemadaob Delangebiang Aderkeroi, me a Ratmangelbuid Ngiraues Aderkeroi, a Tengakl Delegate Johnston Blesoch Aderkeroi, Kelkang Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Ueriang A. Oseked, Rolmii Aderkeroi, mkasbesubed el ochad me a rengalek, e mei me de chelim e dekaingeseu. Rengelekel a Iakuchil Medengelei er a Ulysses Iakuchil, Daudelil Y. Masahiro, me a Ngemes Y. Ngirokebai, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Nobuko Ongklung er a Dirruchei Temengil, rengelekel a Masahiro er a Victor Rengul Masahiro, Rufina Masahiro, Gibbons Masahiro, me a Isaac Masahiro, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dirrasangor Rusiang Diakalmad er a Fuana Ngiromlei me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Diekar Oiterong er a Humiko Oiterong, Madraisau Oiterong, Welda Oiterong, Alina Oiterong, Sere Oiterong, Selloel Oiterong, me kasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Tkel er a Chelulk, er a Kekerel Arurang me a Subed Tkel, me a Ngeribongel Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked Kuiroi Arurang, er a Siela Arurang, Inglor Arurang, Brick F. Kuiroi. Rengelekel a mle Ngirngedengoll, Ngirucherong er a Chelulk er a Sabrina N. Osilek. Rengelekel a Rechucher er a Scott Rechucher me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk er a Gabriel Sakasiro, Febronia S. Rebiel, me a Iuong Sakasiro. Mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Adelbai Haim Ngiramos er a Christiana N. Asanuma, mosubed er a rengalek. Rengelekel a Walter Mariur er a Walter Mariur Junior, Esure Mariur, Lebong Mariur, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medaliual Rivera, Kalista R. Merrill me a rengelekel, me a Mary Ann Rivera Smau me a rengelekel. Rengelekel a Teresang Rivera er a Melba Sam me a Cherry Sam. Rengelekel a Ngirachelwol Leon Rivera er a Philip Rivera, Lorraine Rivera me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Ebil Otong Ariong Remeliik er a Loretta R. Mengloi, Roman Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Dirraibuuch Magdalena Imetuker er a Joselita Ado Aihideo, me a Leilani Aibetebua, me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Rengelekel a Dirrengerkebai Paulo Kumangai, er a Tiar Holm Fatuala, me a Tarita Holm Besebes, me kasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrubong Ngirmekur, er a Rechetaoch Albert Ngirmekur, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Miriam Kual, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, me a Evelyn June Kemesong, kasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ollei a tokubets el sbedam a mo er a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me ngosukemam. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Salvador Rebluud, rengelekel a Aribuk er a Tiou Riosang Salvador, former Governor Brownie Salvador, rengelekel a Haruo Salvador, me a rengelekel a Aldesel, er a Samuel me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Uchelbil Ilolang Vogt, Uchelrutechei Faik Elbelau, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Dilubech, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Urim France, er a Ulebduul Fabian Ingo France, Legislator Elvira France, me a Delora France, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirratengadik er a former Governor Wilson Ongos, me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Rubiang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngaraard, a tokubets el subed a mo er a Kuol el Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Techur er a Ngelngii Kasusiro, Dililau Sabet Ngirakesau, me a Lydia Ngirablosch, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Matsuda Taro, Mlechei Naura Hideos, Madrengesmos Makariuachi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Taro Matsuda er a Imetuker Dave Taro, Matsumi Taro, Matskiti Ngiraiuet, me a rebebil er tir, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a rengelekel a Sinsak Kip, e olengit mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mekemeldiil e omengades el blals. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Orak, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Ngiramerkos Ngiraibai, er a Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai me a rebebil er ngii, rengelekel a Ongklungel, rengelekel a Temol er a Manase Temol me a Heidi T. Olkeriil, rengelekel a Ana Timarong er a Chandek Timarong me a rebebil er ngii, rengelekel a Katosang Rimirch er a Salvadora me a Mario Katosang, mosubed er a rebek el dekauchad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Mederalmii George Ngirarsaol, er a Tony Ngirarsaol, Jeff Ngirarsaol, Vivian Ngirarsaol Protin, rengelekel a Ingas Masayos, er a Augustin Masayos, Dirretei Koreti Masayos Erbai me a rebebil er kemiu, Ina Jose me a rebebil er ngii, mkasbesubed el dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang me a Uodelchad Hiroko Deo, er a kebliil er Oirem, e mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirraturkedang Tarmau er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Justina Remaroi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Tuchermel Running er a Ariang, mosubed er a rebek el dekauchad el chad er a blai er a Klai, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Mackenstein. Oreor, aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Adelbai er a Tang Allen Sid me a rebebil er ngii, mosubed er a rechedad e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Lawrence Ngiraror, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rechad er a Sewei, me aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Lou Jackson Ngiraingas, Ongetiu Haim Rekisiuang, Rukebai Mayumi Remeliik, Rasmols Priscilla Soalablai, Jean Kel, Uodelchad Matskot Kel Philibert, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur er a kebliil er a Sewei, aki mesubed er a Renguul Yusim Bekui, Ongeim Captain Arvin Raymond, Rukebai Sarae Tangelbad, Ratmols Isabella Ridep, aki dirrek el mesubed er a Ucheldikes Natus Misech, Ucheldesei Flavin Misech, Uodelchad Chiana Misech, Judy Misech, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. A lengar er ngii a dekauchad el chad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed e aki kmal aiamar e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Mackenstein MC el mla mo ulterekokl el di mo er ngii er a beluu er a Ngardmau er a January 25, 2025. Me a lebetok a chelsang e dirrek el mla klou a tereter, me a bo lak omei e di deklatk er a nglunguuch. Sign, Arurang Masubed Kel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el loia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Mla mo taem el dongetmokl er a beluad me a klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngerecheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 21 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 500 me a 750 el kluk me a lechub e ng 44 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e ng sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Change is coming. I'm Lisa Brady, Fox News, as President Trump promises to usher in a new era for the United States. President Trump says he was elected with a mandate to completely and totally reverse what he called a betrayal of the past 4 years. For American citizens, January 20th, 2025 is Liberation Day. In his inaugural address inside the U.S. Capitol, the president promised a golden era of American wealth and expansion. Speaking after the formal address, President Trump told supporters plans to pardon many defendants criminally charged and convicted for their roles in the January 6th Capitol riot. Fox's Jared Halpern in Washington. Just before leaving office, President Biden announced preemptive pardons related to the January 6th investigation and for others, including his own siblings, aimed at shielding them from potential political prosecutions. Some Trump executive actions could happen at the Capital One Arena, hosting some of the inaugural events moved inside because of frigid weather. It feels like this place is a coiled spring right now. We've got about 20,000 people who have crammed into this arena waiting for President Donald Trump to arrive, and you get the sense when he does show up, this place is going to erupt. And Fox's Bill Melugin reports a desk is also waiting. They just put the presidential seal on it. We are told that President Trump is gonna sit down at that desk in front of this crowd of 20,000 of his most fervent supporters and start signing executive orders. Orders expected to focus in part on border security. The new administration already ending use of an app that allowed nearly a million people to legally enter the U.S. with eligibility to work. Opponents considered that a magnet to the southern border. No Trump nominees are confirmed yet, so a variety of acting directors are being named, including immigration attorney James McHenry as acting attorney general. America is listening to Fox News. A short-lived TikTok ban over the weekend may have led to an arson attack against a Wisconsin congressman. Police in Fond du Lac, Wisconsin, arresting a 19-year-old man who they say was upset over the TikTok ban and set fire to the office of his U.S. Congressman, Republican Rep. Glenn Grothman. Somewhat unprecedented. I can't think of any other congressman who has had their home office set on fire. I think I was just targeted because I am this guy's congressman. Some minor exterior damage to Grothman's office before responding firefighters put it out. Police say the suspect admitted to starting the fire in response to the talks of the TikTok ban. He's currently being held in custody. Jeff Monosso, Fox News. A new report on global inequality says the world can expect at least five trillionaires within a decade, even as the number of people in poverty has barely changed in more than 30 years. The anti-poverty group Oxfam International calling for caps on CEO pay and better salaries for workers in its latest report, just ahead of the annual World Economic Forum meeting in Switzerland. A form of crypto featuring President Trump is rising in value. Trump coin is a meme coin, meaning it's a highly speculative cryptocurrency. It's issued on the Solana network and is trading on most exchanges. Its price shot up astronomically hours after launch on Friday, putting it in the top 20 cryptocurrencies, according to CoinMarketCap. Supporters say Trump coin is a way to help fans monetize their support of the president and his policies. Critics say it's a conflict of interest. 80% of the coin's supply is owned by affiliates of the Trump Organization. Fox Business's Lauren Simonetti. The price of Bitcoin hitting new highs, topping $109,000 earlier today ahead of possible crypto-friendly moves by the Trump administration. Wall Street was closed today, marking Martin Luther King Jr. Day. I'm Lisa Brady. This is Fox News.